Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango ba be dongo lanyu o dina la tete muna na mudi msangi. Amen. Onyola jowela sula bonu bwa wenge. Dimala olanga okalata mienge bepasi mwa bana samba miemba lombi na dibwa. Nde na dilange esele biso dilonge mwenge mwa tete loti na same to lotuwa ndenje to lonyaka ndenje. To lotuwa ndenje to lonyaka ndenje ya binyo bandolo umba jombe la dikom lasu lomakusa umba jombe la dikom lasu lomakusa. To lonyaka ndenje to lotuwa ndenje ya binyo bandolo umba jombe la dikom lasu lomakusa umba jombe la dikom lasu lomakusa. E na titi mbenyese di mapulise bosobongo asango di mapulise juke ya na owa di mapulise juke ya longo tongo ya ne yalango abeya biso dindi abeya dina la Yesu Kristo. Amen. Mienge mwaba na samba miemba lombi na dibwa ote neti la bena mulema mwa munyo telemba kwala longo na binyo pulise boso bwam mapulise boso bongo a Yehova osi utamba boso bongo osi nimele mutango wone onyola malinga wande ota jongwanelam osi bangisanemba osi eselemba alobala jongiselam. Amen. Bona tete na bona yeye ingusa miemba odin londo la jalatane la mbaki la mlonge ngoso mdubedi na sango imabola biso epolo odi ndongo tobotobo odiane na doi la tete dibem o mulema mwa mlonge ngoso didoi dima o nde na nje binyo pulise boso bwam. Ase mwendi nginya aba bo boso bwina bota bwangame bebebebebe njemo bwangame no pulisa be muna mwalunge ilolunga wase abepuli libao nje na jitala ngedi esima bole biso epolo na disele o pulise jane ya la loba na temela o la sim. Mlonge ngoso amapulise boso bwa sango. Tonani kadoi diwele dinondimo na tete londo dititibu. Nyangi na timbi jakwane mona osi utamba boso bongo. Ndeni nosi utamba boso bongo emalie nde biso na momene tete atibote nyongi dititi na diwele ojene boso bwao. Ndeni nyongi nyemo otete ebanja akwadi na biyo pulise boso bwao. Tata nso ngena yanga membe biso muse. Ine na dibola ne mianu masu mese tingame o eala. Longo la elongi. Kane e muka muka mabongo wase muka na tena koma la misodi muka na wungulane o wase muka otete na dibudu muka na kanda ne lada nde muka mwamba kaka muka mwa ala nyolo muka mwa kengenge na mwa mbale. Mukana tɛ tɔ dipɔndí dimɛnɛ lá pásɛlɛ ka Kristo na ó njɔma njé ó maɓaŋgisanɔ́ bisɔ́ e nde dikwála níka ditiŋgamɛndé ó ɓeɓélédí ná mɔ́mɛ́nɛ́ tetɛ́ á lóndɛ jé myalá áō. Etûm tɛ́ e mbálɛ ná ngé na mákwálanɔ́ a malóndísɛ́ mɔ́ akwádi ná dípúlisɛ ɓosó ɓwáō a maléɛ bisɔ́ mɔ́. Nde diwɛdí tɛ́ jɛ́nɛ́ ɓó ɓósó a ɓá ndóló. Kapɔ́ ndá njé á kwádinɔ́ ó kálata msɔŋgí ɓosó ɓwáō ó mɛndɛ́ panyɛa bisɔ́. Panya lá ɓosó ɓwáō mɔ́ nyásû pɛ́ndɛ́lɛ́ ɓonam ɓópéti. Mɔ́mɛ́nɛ́ á namsɛ eyalá áō ónyólá owá na mbá ó díná lá tetɛ́ múna na mudímu saŋgi. Amen. Na maɓolá ndé owá masóma Yehova lóɓá lá loŋgɛ́ ó nyóla yéne eyala ó ɓodínɔ́ bisɔ́ ná dípúlisɛ ɓosó ɓɔ́ŋgɔ. Asaŋgó sɛ́ tɔ na ɓepopo di mapúlísɛ́ ɓosó ɓɔ́ŋgɔ. E nínika é ɓɛ́ ɗoŋgo lá mkúsa na ɓáná ɓá nyué di mapúlísɛ́ ɓosó ɓɔ́ŋgɔ. Níka é ɓɛ́ ɗoŋgo lá mandáɓo mású má mbia di mapúlísɛ́ ɓosó ɓɔ́ŋgɔ. Nínika é ɓɛ́ ɗoŋgo ɔ lá mwembá mɔ́ŋgɔ mú mɛ́nɛnɛ́ ndé na múnɛ́ mú sí mɛnɛnɛ́ tóɓótóɓó di mapúlísɛ́ ɓosó ɓɔ́ŋgɔ. Di mbákiná na ɓosó ɓɔ́ŋgɔ e ɓó mapanyɛɛ́ ó mɔ́ nyásû yɛkɛ itɛ́ŋgɛ́ nde dá ŋgɔ́ e mɛndɛ́ ɓwéa ɓɛlɛ bisɔ́ yɛkɛ itɛ́ŋgɛ́ o télɛ́ tɛmɔ o mɛndɛ́ sébea bisɔ́ musaŋgo o Kristo Yesu sango. Amen.